Neis iawn. Cerwch amdani, Ie, dadlwch. Ond fel i ni eisiau wedi sôn te, ni yma yn y gegin, ac o'r diwedd mae yna wres tu fas, a mae Lisa'n addo, dod o tipyn o wres i ni yn y gegin heddi. Felly, pa fath o gyrru o hwnna, ti Lisa? Cyrru blasus tu hwnt, gyda lot o space ynddo fe, ond dim lot o gic. Os na chi moyn cic, sy'n rhaid chi ddod i cic. Ie, sy'n rhaid. So sy'n rhaid dod i chili. Sa'n eich o gormod o gic? Na, ac mae'n sôn ar gyfer y plant hefyd. Felly mae gyda ni'r cyw iar fan hyn nawr a'r winwn wedi dechrau ffrio. Ti'n dechrau'r winwn sy'n gyntaf? Ydw, achos mae'n rhoi blas i sail y ddish. Right. A wedyn fan hyn, mae gyda ni yr cumin, y coriander, y turmeric sy'n rhoi'r lliw hyfryd iddo fe. Mae gen i bach o ddail bei fan hyn, a mae'r hynny to yn rhoi sail a blas hyfryd. Chili, os ych chi moyn, does dim rhaid. Garlleg, faint ych chi moyn, rhai'n licio garlleg, rhai ddim. Mae'n dda i'r corff, felly bach o arlleg. Sinsir, lemon fan hyn, blas lemon ar hwnna. Beth yw hwnna to? Stocin lemon. Lemongrass, sori, o'n i'n fe. Y lemongrass. Dwi'n blasu o ddim byd fel yna, na'n gwynto o ddim, ond siwrne chi'n torri mewn do fe. Mae blas, gai ddangos i ti yr gwahaniaeth, okay? So sy'n byd fyna nawr, os e. Iawn ni, cefen y gilleth fan hyn, rolbren yn gret, nawr gwynto fe. O, hollol wahanol. Hollol wahanol, blas lemon cream. Waw, hwnna'n anhygoel. A mae'n ffres yn dwi. Felly, mae'n rhoi syniad i ti o faint o ffrwydro. O ie, odi. Ti'n meddwl dod i dropyn nhw o sydd lemon, ond mae hwnna, mae'n mor ffres. Clywed am hwnna, flan. Mae fe yn yr arch farchnad, ond os da chi'n gyfardd y prynu fe, mae'n rili werth. Mae'n rhoi tipyn o blas. Mae'n lot o blas. gynwysion fan hyn, yn dod? Oes, a na phan byd i dod i nhw mas fel hyn. Chymod, os ydych chi moyn, gallech chi ddefnyddio pwdwr curry yn lle falle yr trin o fyna. Mae'r turmeric yn rhoi lliw, mae'r cyfuniad yn rhoi yr twynder, tymod. Wedyn lan, beth sy'n draddodiadol mewn curry Massaman yw'r cnau cashew yma. Os na nhw gyda chi, dodwch peanuts, mae hwnna'n hollol ffain. Bach o saws soi, os dim rhaid, ond mae'n rhoi blas ychwanegol, yr fish sauce yn fyna, a wedyn tomato a llath coconut. Felly mae'r rhestr siopa'n edrych yn hirfaith, ond peidiwch cael ofon, achos mae'r cynwysion ma'n bethau, byddech chi'n cadw yn y cwpwr, a gallu defnyddio to a to. Ie, a chymod, fel wedys i, pwdwr curry yn lle'r hynna, dim chili falle, fi'n defnyddio fan hyn yr daten melys, os nag os gyda chi defnyddio'ch daten arferol. Fi yn defnyddio yr daten ma, oherwydd bod e'n rhoi melystra. Mae hefyd yn traddodiadol mewn curry o'r fath yma i ddod i bach o palm sugar neu siwgr mewn, achos mae'n rhoi melystra, ond wrth gwrs fan hyn, fi'n dod i'r daten melys, a mae hwnna yn meddwl bod chi ddim yn gorfod dodi yr siwgr. Ti'n meddwl, ni'n sôn am os ydych chi'n prynu'r cynhwysion yma, chi'n gallu defnyddio nhw ar gyfer pethau eraill. Sbel yn ôl, nes i arbrofi, so'n arbrofi gyda lot yn y gegin yn bersonol. Ond nes i wneud fatha Thai beef salad. Beef, ti'n bod, tigeidon salad Thai. A, ond lot fel ti'n sôn am y siwgr palmwydd a'r fish sauce a y holl beth yna yn gynwysiedig yn hwnna, felly na beth sy'n gred, ti'n gallu defnyddio ar gyfer sawl peth. Odyd, a siwrne maen nhw'n y cwbr, ti wedyn yn fwy tebygol o'i defnyddio nhw, ti'n bod? A siwrne ti'n cael blas am y teip maw gyrru, mae'n hollol wahanol i lot o gyrrys twym, cryf, mae'n ysgafn i'r haf, a mae fe'n gret, a ywch chi'n ôl ato fe. A fel ti'n gweud, Pawr, addas i blant hefyd, mae'n neis nawr, plant yn un wedi'n dod i oedran i fita'r un peth yn un nawr, yn dy fe, mae'n neis cael pryd i bawb. Os ys rhywun getra awydd, pidwch si o sgwennu rein i gyd lawr, e-bostio'ch ni, e-bostio'r cyfan ato chi, ynddo? O ie, bendant, ie, cysylltwch. Lot o bethau i sgwennu i'r cynwysion yma. O, dwi'n byth gyrraedd yr ester yma, mae'n fawr ydi. Na, fi'n dechrau ychwanegu'r gweddill y cynhwysion. Na, fi wedi dod i'r llath coconut mewn, oce? Yn ddelfrydol, bydden ni wedi dod i'r spices gynta, achos mae'n helpu i goginio'r spice ac i ychwanegu blas. Ond o'n i moyn tawelu'r sosban, felly fi wedi ychwanegu yr coconut. Felly llon llwyed wedwn ni o bob un o'r hynna. Chi moyn bach o gic? Tame bach o'r hade, yr chili yn mynd mewn fyna, a yn sydyn reit gyda'r turmeric, mae eisiau llond doi yn ddelfrydol o turmeric, a mae hwnna yn rhoi'r blas oren cryf na. A mae turmeric yn dda iawn i ti'n dweud, maen nhw'n gweud, bod lot o'r unweddau y turmeric. Mae'n enwedig gyda braster, sef y coconut, a hefyd gyda llath. Mae'n gweithio a papur di. Felly mewn at hwnna wedyn, ni'n mynd i ychwanegu bach o'r sinsir. Os ydych chi ddim yn gyfarwydd â sinsir, na gyd sydd angen yw llwy fach arnoch chi, a gallwch chi dynnu'r crôn i ffwrdd fel yna, mae rhwydd yna. Ni mor lwcus pan ni'n pigo, chos fi'n awr fi'n pilo
sinsir, achos bod fi wedi gweld fan hyn ar Wel, ffrand da. o'n i gyda cyllell, a wy'n colli hanner e. Ti'n colli lot. Neu ti'n gallu gratio fe hyd yn oed. O'n i'n gwybod am y llwy, o'n i'n gwybod. Ddodwn ni'r sinsir i mewn, ddodwn ni bach o'r chili i mewn. Mae'r darnau yn eitha seis o darnau sinsir. O'n i'n meddwl falle sef ti'n gwneud nhw'n llai. Wel, ti'n meddwl amser yn beth bwysig fan hyn hefyd. Gallu ti'n gwneud nhw'n llai, ond ti'n meddwl fi'n mwynhau cael darnau o sinsir a cnoi mewn iddo fe. A wedyn, mewn at hwn, rhyw hanner tin neu tuned o tomatos, ond os gyda chi rhai, chymod, diwedd yr haf nawr mewn yn y tŷ gwydyr, defnyddiwch rhai ffres. A wedyn, na gyd ti eisiau gwneud bach o'r saws soi, a hefyd bach o'r fish sauce, dim gormod o hwnna. Dim gormod. Mae'n gymaint o flasau yn A ti yn sylwi fel mae teulu o gynwysion ti yn defnyddio. Ond un o ti'n dechrau neud nhw, ti'n defnyddio nhw tro a tro a tro. A wedyn, mae lan i chi wedyn, gallwch chi ddod i ffagwyrdd, gallwch chi ddod i papur o unrhyw liw. O, mae'r lliw cyfoethog ar y mewn barod y ti rhwng y tatws melys na. Llawn pethau da. Odi, llondeoni. So, dyma sydd gyda chi yn yr oergell, defnyddiwch nhw, torrwch nhw fyny a dodwch nhw mewn. Mae hwnna'n ffain. So wedyn, os newdwn ni'r rhain drosto, mae eisiau berwi hwnna wedyn, tam o'r daten melys wedi coginio, a wedyn mae gyda chi rhywbeth sy'n disgwyl yn debyg i hyn. Nawr fi wedi twymo hwn trwyddo, felly mae gyda fi reis fan hyn yn barod i chi. Amser yn ei fasu, sy'n dipyn o change. So, dwi'n edrych Gwener pnawn da, am sbel, mae'n cael blasu'n iawn edrych. Fi'n licio ni'r Gwener ar ffrawn da. O, yn Gwener sy'n wastad cael blasu. Cael ei llenwi fola. Nawr ten. So ddodwn ni hwnna. So gyda fi fan hyn, nag e jyst reis arferol, a mae hwnna'n ffain hefyd, ond reis thai, sef y sticky thai rice, neu cwbl o nosau nôl, fe nes i coconut rice. Nawr, hwnna to yn addas ar gyfer trio gyda hwnna. So dyna'r ddish, a hefyd, wrth gwrs, just i orffen off, mae eisiau, odi, just damed o coriander fresh fel yna, dros y top, a falle ambell i ddarn o chili. So, odych chi am flasu? O, please. Bobl fforc i chi fyna, felly da fi draw o hwnna. Amser ni fan hyn, ni cael blas. Dim yn aml, mae'r amser, dwi'n gymaint o ras. Ti'n mynd gael chili? O, sa'n gwybod. So, na, so'n mynd i wneud yn nawr, ac o'n byd methu gwedyn link nesaf. Rwy'n ni'n mynd trwbl. A dyna fe fod jyst yn dwy, mae chi'n gyfoethog. O, bendigedig. Hyfryd, diolch, Lisa, edrych ma'n am bach o pwding wedyn? Ie, dim problem. Gwych. Edrych ymlaen.